Tidak wajar bahwa ada seseorang itu ibarat jarum yang memberi pakaian untuk lainnya, padahai dianya telanjang. Jarum. Na bajée? Hana, tapi icok bajée. Uroe nyang cok-cok bajée nyan. Nyan kon, na laén lom, nyan toko. Laju. Konveksi. Ha, ni. Hanjeuet, hanjeuet lé deungon spontan laju. Karena ulée, karena lucu. Konveksi. Dan na alumni tanyoe konveksi di Banda Aceh. Soe nan? Wak Namiet Tong Si. Karni. Karni. Konveksi nyang rayeuk. Ubena awak Unsyiah, bajée almamater hinan mandum peugah. Ija jak bloe u Bandung, tukang jahit pun dari Bandung ipo. Nyan ka tapeucarông ureuëng. Jadi konveksi pih na alumni geutanyoe. Ha, rata sagoe na. Nyang bék geutanyoe teungku lagée jarum. Bajée gob tacok, geutanyoe tilon. Oh, zubalatul misbah ataupun sumbu pelita. Peue basa Aceh? Dah panyöt. Bék lagée jarum, bék lagée dah panyöt. Tudhi'u ala ghairiha wa la tahtariq, menyinarkan orang lain, dianya itu terbakar. Dah tutong. Gob icok manfaat. Hu. Nyang kutiri, neuhantam laju eunteuk. Meunyoe na teungku-teungku lagée dah panyöt ataupun lagée jarum. Kama qila, seperti barang dikatakan orang, sirtu ka'anni zubalah nusibat. Jadilah aku seolah-olah aku itu dah panyöt yang dipasang pada sumbu. Nusibat dipasang pada sumbu. Sumbu, na beutôi ya? Teumpat coloh dak, kompor laju. Karena sumbu jih 30 padub, ha, nyang paleng le kan. Iculok dah keunan. Nyan lôn kheun teungku nyoe ka lagée nyan. Tudhi'u linnas, yang dibri cahaya lé dah untuk manusia yang lain, wa hiya tahtariq, dan dianya dah itu terbakar ia. Berarti teungku nyoe geusadari droe meulawan bunoe. Geutanyoe kan tamita gah, tapakai kitel, tetapi teungku nyoe geusumprot. Lôn ka lagée dah panyöt inoe. Manfaat icok lé gob karena bersinar, tapi lôn terbakar. Dan barang siapa mengikuti jejak mengajar, nyan ka keu geutanyoe, maka sungguh mengikuti ia akan urusan yang paling besar. Posisi geutanyoe tapeubuet gob, nyan urusan nyang rayeuk. Maka ilôn dalam kehormatan watée na ureuëng teutap ulama ilée keu hanjeuet umara. Tapi lé na nilai hana geuba awak nyan. Barangkapat mantong lôn sambot abu ilée. So abu ho minan. Ka abu-abu ilée kehormatan. Óh lheueh baru kepala pemerintah. Karena susunan pemerintah nyang gét ulama di ateueh. Pakon maju Aceh jameun. Itu ulama qadhi di ateueh. Ha, nyoe kon até pidato ka bapak-bapak dia. Limo langkeh bajée pih ka, tapi kehormatan. Bak lôn hanjeuet. Nyoe na ikot lôn lagée nyan kehormatan kepada para abu, sohom. Bék na atô saboh-saboh. Hana galak lé ilôn atô bina abu inan. Habéh watée. Abu-abu ka roh mandum. Nyang bék abu-abu hana jeulaih. Para, tapakai para, pakai para. Para abu, bék abu-abu. Nyan baru unsur pemerintah. Istilah jinoe di kecamatan tu muspika. Pulo bak juga nan kabeh. Puta tu habéh-habéh. Hana galak meusagai, habéh beutôi-beutôi. Dan hana lak protes gob, ilôn meusagai nyan. Nyan teungku nyoe geutreun.